Прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка традыцыйна прыняў удзел у рэспубліканскім суботніку. У гэтым годзе кіраўнік дзяржавы працаваў на малой радзіме, у аграгарадку Александрыя. Дубы, ліпы, рабіны. Менавіта гэтыя дрэвы зараз упрыгожваюць пляцоўку, дзе штогод на Купалле праводзіцца папулярны фестываль «Александрыя збірае сяброў». Брыгада на чале з прэзідэнтам Беларусі Александрам Лукашэнкам займалася добраўпарадкаваннем і азеляненнем гэтай тэрыторыі падчас рэспубліканскага суботніка. Выбар месца на беразе Дняпра асабліва сімвалічны ў год народнага адзінства, паколькі яно заўсёды было месцам дружбы і супрацоўніцтва паміж прадстаўнікамі розных нацыянальнасцей і культур. Александр Григорьевич, ну, мы каждый год с вами ездим на субботники, каждый год это особые места. И вот в этом году мы снова в Александрии. 2021 год народного единства. Почему выбрали Александрию и почему именно эту локацию? Слушай, ну единство в середине 90-х начиналось откуда? Отсюда. Первый президент на этой земле родился. Ведь тогда удалось как-то объединиться. И объединилась страна и люди вокруг человека, который родился на этой земле. Вот и все по-человечески. Но потом думаю, а когда ты приедешь еще на родную землю, домой, я всегда говорю, домой приедешь, времени всегда не хватает, а тут случай представился. И поработать. Ну и третье, детище, мое детище, Александрия, збірае гасцей. И надо украшать эту территорию. Это мое любимое занятие. Украшать землю и территорию. У гэты дзень наводзілі парадак і чысцілі ва ўсім раёне. Суботнік стаў добрай традыцыяй, бо робім для сябе. Старшыня Шклоўскага райвыканкама Александр Ціток у гэты дзень, узброіўшыся ўсім неабходным, разам з калегамі высаджваў дрэвы на Трафімавай крыніцы. Здесь много было сделано. Ну и наша задача добавить. Сегодня здесь посажены ивы, елки, каштаны, клены. Я думаю, что мы разбивочку сделали в таких местах, где пригодны для произрастания этих культур, этих насаждений. Они все примутся, мы будем ухаживать за ними. Гаючая крыніца — гэта месца сілы не толькі для мясцовых, але і для шматлікіх гасцей. Людзі вераць, вада ў Трафімавай крыніцы не проста смачная, яна валодае цудадзейнымі ўласцівасцямі. Это святое место. И не только я, но многие жители и нашего района, нашей области приезжают сюда, чтобы впить этой водицы с крыницы, искупаться в купели. И это место как бы вдохновляет. Высаджаныя дрэвы, безумоўна, будуць нагадваць аб добрай справе, якую рабілі разам. Суботнік — гэта магчымасць унесці свой уклад у добраўпарадкаванне раёна і ўсёй краіны ў цэлым. Прыбіраць бруд не сорамна, сорамна жыць у брудзе. Обязанность сегодня каждого жителя поучаствовать, навести порядок на своей прилегающей территории, на предприятиях и таких вот памятных, значимых местах. Не только в субботнике, мы постоянно должны объединяться на единство. Единство не просто ради слова, единство действий, чтобы это было мир в нашей стране, чтобы мы знали, что мы прошли и к чему нам двигаться. Двигаться не в том направлении, прошедшем к войне, к разрухе, а двигаться к хорошему развитию экономики, красивой стране, красивым каждому населенному пункту, городу и создавать благо для себя и для будущих поколений. Асноўнай лакацыяй суботніка ў Шклове стаў памятны знак стэла на левабярэжжы Дняпра. Маштабную працу па добраўпарадкаванні самога комплексу і прылеглай да яго тэрыторыі праводзілі прадстаўнікі прафсаюза, грамадскіх арганізацый і працоўных калектываў горада. Мы сегодня вышли на субботник коллективом на памятное место нашего города для того, чтобы его благоустроить. Это стела. Мы хотим, чтобы нашими объединенными усилиями наш город стал чище. И вообще субботник, я считаю, что это очень важное мероприятие, потому что сегодня хорошая погода, мы сделали доброе дело, и у нас сегодня очень хорошее настроение. Мы довольны. Падчас работ на памятным месцы былі прыбраны рэшткі мінулагодняй расліннасці, смецце, падмецена тэрыторыя і падрыхтаваны клумбы, дзе ў хуткім часе будуць высаджаны кветкі. А вось побач з адміністрацыйным будынкам Шклоўскага раёна газазабеспячэння з'явілася новая малая архітэктурная форма. Сотрудниками нашей организации было принято активное участие в республиканском субботнике. Вот вы можете наблюдать, была реализована такая вот нашими малая архитектурная форма цветочница. В дальнейшем здесь будут установлены цветы, что придаст ей уже законченную какую-то форму. То есть она будет украшать как нашу организацию, так и, в принципе, наш город. Поэтому очень приятно принять активное участие в республиканском субботнике. Во-первых, это сплочает коллектив, сотрудничество, так что в работе все это дело спорится. И все-таки это наш город, мы делаем благоустройство не только для кого-то, но в первую очередь для себя. Агульнымі намаганнямі шклаўчанам удалося зарабіць 37 тысяч рублёў. Усяго ў рэспубліканскім суботніку удзел прынялі больш за 10 тысяч жыхароў нашага раёна. Усе заробленыя грошы пойдуць на добрыя справы.